kibazo. Hano babaye ko mbona mwashungereye. Nyine hano bashise igihumbi sibyo? Umuntu ukora iby'inyuma bibiri byikurikiranye. Leta yatwara. Ashinga nitamarimo. Iki ni igisazi bebura. Abantu benshi bakunze kwibaza kuri aba komediye babiri. Ese aba komediye babiri ni bande? Batunze ibingana iki? Bavuka he? Batangiye urugendo gute? Ni byo tugiye kunyuramo kugira umenye neza urenze undi ubijanye n'imitungo. Bamwe bati ni Nyagiso urenze, abandi ngo ni Patino urenze ufite amafaranga menshi. Ese ibi babivuze bagendeye kuki? Habaye iki? Ibyo tugiye kurambura mu kiganiro kirekire. Tugiye kureba kuri iyi channel ya John P 150. Gusa mbere yuko dukomeza, banza ukore subscribe, like, share and comment. John P 250. Bose batangiye urugendo rwa komedi mu mwaka 2016. Gusa haje kubamo ikintu kitabashimishije. Baza gutandukana, buri wese afungura channel ye. Umwe yaje kuyita Patino, undi yita Nyagiso. Gusa bose ntizamgukiye kimwe, kuko buri wese yajyanunguka kwe. Nyagiso yaje gukora cyane, aza guhatana arushana Patino umushahara, aho ubu ngubu abarirwa amafaranga menshi cyane. Nyagiso ni umukomediye nyarwanda ubu ngubu ufite amafaranga arenga miliyoni 500 z'amafaranga y'u Rwanda yakuye mu gukina muri komedi. Afite imodoka agendamo, afite inzu nziza hano Kigali Kibagabaga, akaba yambara neza, ari mu bakomedi bambara neza mu Rwanda. Nyagiso cyanoze zimwinjiriza amafaranga ngana te? Nyagiso buri kwezi yakira miliyoni 6 zirenga z'amafaranga y'u Rwanda ku rubuga rwe rwa YouTube. Ukuye yahemba aba bagenzi bakinana muri komedi, usanga Nyagiso abasha gusagura amafaranga arenga miliyoni 3 z'amafaranga y'u Rwanda, udasize amafaranga yamamariza amakampani nande yandakorera ku bindi bitangaza makuru. Ese Nyagiso niba afite gusa? Nyagiso afite n'ibindi byinshi cyane yakuye mu gukina komedi. Gusa Nyagiso urebye nta zindi cyane nyinshi akunze gukinira, kuko Nyagiso akenshi yibanda umwihariko wo gukina komedi ze ziri mu tuntu ko gusebanya we n'abakinyi be. Nyagiso niwe mu komedi ubu ngubu hano mu Rwanda, niwe sogokuru wa bose, niwe wazamuye umukinnyi bita uyu Patino bahanganye, uwo bita Kiramani, uwo bita Nsabi n'abandi bose. Kuko Nyagiso yabashije kuzamura Kiramani azamura Nsabi, bazamura n'abanyambo n'ubese babijobisha, guri kumva kari we sogokuru wabo. Nyagiso mu gukina komedi bamufata nk'imana yabo mu bakomediye, aho ibyo bakina ari bo babikesha. Agwa mu ntege abantu bita ba Papa Sava n'ababamenya bakina muri sinema nyarwanda. Ese Nyagiso abanyarwanda bamwiyumvamo gute? Nyagiso ni umukomedi abanyarwanda bakunda cyane, bubaha kandi batezeho byinshi gukomeza kubasetsa. Ese nawe ukunda Nyagiso cyangwa wikundira Patino? Tureka tubabwire n'ibya Patino. Ese Patino bimeze bita mu mwuga we wa komedi? Patino umutungo barirwa hagati ya miliyoni 450 z'amafaranga y'u Rwanda. Na amafaranga menshi yakuye mu gukina sinema, aho nawe yatangiye gukina sinema mu mwaka 2016. 2017 aza gutana n'uwo bita Nyagiso, atangira gukina filime ze, aho yatangiye gukina no muri filime bita za Metere Nzovu, Abapampe n'izindi nyinshi. Patino cyanoze zimwinjiriza amafaranga ari hagati ya miliyoni 5 n'ibihumbi 200 z'amafaranga y'u Rwanda. Ukuye yahemba bagenzi be bakinana, usanga asigarana amafaranga abarirwa muri miliyoni 2,500 y'amafaranga y'u Rwanda. Patino sayo mafaranga gusa afite. Patino kuko afite imodoka agendamo, akagira inzu hano Kibagabaga ibarirwa miliyoni 380 z'amafaranga y'u Rwanda. Ese Patino niba afite? Patino kandi akaba afite n'iduka ricuruza imyenda, afite n'ibindi bitandukanye. Patino aracyakomeje urugendo rwo gusetsa abantu, ahakora udutendo dutandukanye, yigira ibikirara n'ibindi bitandukanye. Patino mungu abarirwa mu macano yitwa Patino n'izindi, aha kinana n'abandi bantu batandukanye, ba Kembo n'abandi benshi batandukanye. Ese aba bakomediye nibi gusa bafite cyangwa hariho n'ibindi? Nyagiso afite na hegitari ibarirwa miliyoni 150 z'amafaranga y'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu ntara y'Iburasirazuba. Patino akaba afite ishamba ribarirwa miliyoni 80 z'amafaranga y'u Rwanda hano mu karere ka Nyabihu mu ntara y'Iburengerazuba.
ese aba bakomediye ubukire bwabo buzajya ryari? Ese wako wumvisha imitungo bafite ubona ari urenze undi? Tugereranyije igenzura twakoze, kwasanze umuntu ufite amafaranga arenze undi n'imitungo urenze undi, twaje gusanga ari uwo bita Nyagiso kuko na n'ubu baracunguka. Tutibagiwe n'uwo Patino yamamariza amakampani atandukanye, ibintu bitandukanye, n'umuhamagaye ahita kwamamariza kuri channel ze ku mafaranga atari hasi cyane, amafaranga ari hejuru, bituma bunguka. N'abantu baba muri Kigali barya neza kandi babayeho neza batunzwe n'ubukomediye bwabo. Hari igihe ubibona ukagira ngo bari guta umwanya, kumbi bari kwinjiza ibintu bitandukanye. Gusa si YouTube gusa ibinjiriza, aho Nyagiso abasha kwinjiza amafaranga miliyoni 2 akura ku rubuga rwa YouTube, miliyoni 1 n'igice akura ku rubuga rwa Instagram buri kwezi. Ni amafaranga menshi, ntavuze n'izindi nk'imbuga nka Facebook n'izindi nyinshi zibinjiriza amafaranga. Patino ku rubuga rwa TikTok abasha gukuraho miliyoni 2,500 z'amafaranga y'u Rwanda. Instagram akuraho miliyoni 800,000 buri kwezi. Ubwo uri kumva ugiye guteranya, usanga ko buri kwezi Nyagiso afata miliyoni 8,700,000 akura ku mbuga nkoranyambaga, ukuyemo amafaranga ahemba abakomediye bagenzi be aba yifashishije mu gukina umwuga wa komedi. Naho uwo bita kwita nka Shema Patino abasha gukorera amafaranga ari hagati ya miliyoni 8,200,000 by'amafaranga y'u Rwanda, akuyemo amafaranga ahemba abandi bakomediye none umusanzu rutanga muri leta. Gusa niba ukunze iki kiganiro, kola subscribe, like and share and comment. Duhuriye ku bandi basitari. Nje John P Artist. Bye bye, ciao ciao, hasta la vista. Duhurire ku bindi byamamare bibiri. Ese mushaka ko dukora kurinde? Mukomeze mugira ibihe byiza, nje ndabakunda cyane. John P 250